Schéine gudde Mëtteg, ech sinn de Sven vu Geeks Life Luxembourg an ech sinn haut mat engem Member vun Dragon Burst Unite hei um Gameland Event. Salut! Salut Mann! An fir alleguerten déi Leit déi nach net wëssen, genee sou wéi ech leider nach net vill dovunner weess, ass, wat ass Dragon Burst Unite? Ma ganz einfach, Dragon Burst Unite ass eng competitive Guild hei zu Lëtzebuerg, wou mir eis haaptsächlech op competitive Games wéi Street Fighter, Tekken, Dead or Alive, Alles wat komparativ spillbar ass, hu mir einfach ënner der Guild a mir spillen dat och aneneen. An indeem mer ëmmer matenee spillen, gi mer och besser, mir trainéiere mateneen, mir rekrutéieren nei Memberen, déi och interesséiert sinn, fir dee Spill ze spillen vun deem Squad. An dann pro Mount beim Gaming Café, wann Turnéiere sinn, gi mir dann alleguer dohinner an dann probéiere mer eise Bescht. Fir. Ok, hutt der dann och iergendwelch, also spezifesch Games oder sidd der einfach allround? Kéint soen allround, alles wat competitive spillbar ass, also Mechanike mussen do sinn, et duerf näischt esou broken sinn, esou wéi Anime Kampfspiller huele mer meeschtens net, well déi hu puer Problemer mat Balancing, wéi zum Beispill Naruto Storm Games, ok de 4 ass jo nach eng Ausnam, deen ass nach zu engem Punkt ass deen nach balanced. Mee soss huele mer alles, also Street Fighter, Tekken, kee Problem, dat huele mer. Oder KOF, den neien, dee 14, deen hu mer och drop, ween e gäre spillt, maache mer alleguer drop. Kléngt jo scho mol interessant. Mee wa mer jo elo schonn hei um Gameland Event sinn, hutt der dofir speziell Saache geplangt oder firwat der hei sidd? Geplangt hu mer net wierklech eppes, mee mir sinn hei wéi ëmmer fir mateneen ze konkurréieren, fir ze kucken, wéi mer, wéi gutt mer sinn. Wéi zum Beispill ech, den Atsu an e puer aner Leit sinn am Smash Squad dran. Dat heescht, mir trainéiere Smash, wann den Turnéier annonced gëtt, trainéiere mer an da komme mer hinner an dann probéiere mer eise Bescht fir drëtt, zweet, éischt Plaz an wa méiglech och nei Memberen ze fanne fir dee Squad, fir se ze rekrutéieren. Ok, dat kléngt scho mol alles interessant. Dat war et och scho vu menger Säit elo mol direkt aus an soen ech villmools Merci fir den Interview. Ok, soen ech och villmools Merci. Vill Spaass um Gameland. Merci Mann, merci. Kommt roueg laanscht.